Вітаю вас! Чарговым ранком мы выправляемся ў дарогу, будем по-ранейшаму шукаць ацалелыя культурныя каштоўнасці. Рушым наперад у мінулае Бярозаўскага района. Спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене. Мінулі пэўную адлегласць, прыехалі ў вёску Здзітава, якіх, між іншым, у Бярозаўскім раёне дзве. Гэтая, увогуле, самая старая ў раёне. Тут і будзем спасцігаць песенную спадчыну і знаёміцца з мінулым паселішча. У хату пускала, за ручку держала, з хати випускала, про доньку питала, з хати випускала, про доньку питала. Ой, чи мене любиш, ой, чи ти смієшся, до другої ходиш, а не признаєшся, до другої ходиш, а й не признаєшся. Ой, я ж тебе люблю і любити буду, оно признаюся, брати, я не буду. Оно признаюся, що брати не буду. Сонце низенько, а я вечор близенько, а я. Итак, у нас сегодня группа «Богач». Так, с кого мы сегодня начинаем? С Марины. Марина, привет. Да, здравствуйте. Вас слышу хорошо. Ты сегодня у нас первая. Да, Пишешь, как мне уже сказали, почти основной голос. да. Ну, давай посмотрим, что у нас получается. Больш за месяц таму гасцявалі мы ў Здзітаве Бярозаўскага раёна. Сёння збіраемся тут у сталічнай студыі. Трымаем на мэце аднавіць уражанні ад спаткання з дарагабужскай багатухай і надаць новае гучанне адной з пачутых песень. Гэтую задачу будуць выконваць наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і арт-гурт «Богач». Арт-гурт «Богач» арганізаваны ў 2015 годзе спявачкай удзельніцай калектыву Аленай Арутюнян. Гурт удзельнік дабрачынных канцэртаў, шматлікіх тэлепраектаў, творчых беларускіх сустрэч на Беластотчыне, міжнароднага кірмашу «Казюкас» у Літве. У 2019-м прадстаўляў нашу краіну на днях Мінскай вобласці у самым вялікім у свеце горадзе Чунцин, Кітай. Худоби
Ти, може, знаєте, бабки, пам'ятаєте, дівчата, як у нашому селі такий був обичай. Як в суботу, під вечір, перед весіллям, молоду пекли коровая. Називалося наш обичай «По хустки до молодеї». Молоді пекли коровая, а після накривали на стул, вечором ждали молодого. Молодий приїжджав до молодеї. Приїжджав з ним чашник, 3 дружки, гармоніст, ну і дівчата з ним приїжджали. Молодого зустрічала мати з батьком молодеї, бо молодої не можна було зустрічати. Вона була там в віддільному місці. Мати приглашала у хату молодого, перший з батьком, перший заходив у хату дружко. З булкою хліба під рукою і з кийочком хрестив двері у хаті і заводив всю свою дружину у хату, садилися за стул. Після у хату заходила молодая з дружкою. Молодая щепляла молодому квітку, клала в карманчик на груди платочка, а низько в карман клала хусточку. Дружка прищепляла молодому квітку. Молодий клав гроші на тарелку, і чашник клав гроші на тарелку. До речі, самая старая вёска Бярозаўскага района Здзітава месціцца паміж 3 азёрамі – белым, чорным і спораўскім. У навукоўцаў маецца некалькі меркаванняў, адкуль жа пайшла такая назва. Адныя лічаць, што хутчэй за ўсё ў аснове слова «зодчы» – будаўнік. На мове ванаў «задзі» акурат і азначае будаўнік. Таму Здзітаў, адпаведна, будоўля. Іншая думка, што назвалі вёску ад ракі Дзітва. Калі мясцовых жыхароў пыталіся, адкуль яны, тыя адказвалі з Дзітвы, адсюль і з Дзітава. Молодому хустка треба, щоб починалася нова життя в нової білої хустки. А дівчатам, дочечка, що нав'язували хустки, то треба, щоб дівчата не засиджувалися в дівках, виходили замуж. В це время мати молодей обв'язувала дружків ручниками, да й приговарювала. Провинилися, то об'яжу, да й сидіти обв'язані. Після всі садилися за стул, трохи посиділи, довго не сиділи. Дружко вставав перший, він називався маршал. І командував: забирайтесь додому. Всі збиралися додому, в це время мати молодеї виходила, несла хусточки на руці і давала молоду. І молодая в це время брала і обв'язувала дівчат, які приїхали з молодим. Це називалося свахи. Дівчата бували припівки, вилязли за стола, гармоніст грав, танцювали і їжджали до хати. Собралась вечериночка, мой милый не пришел. Собралась вечериночка, мой милый не пришел. Я глянула в окошечко, с подружкою пошел. Я глянула в окошечко, с подружкою пошел. А я ему навстречу: постой, милой, постой. А я ему навстречу: постой, милой, постой. Отдай мое колечко, платочек носовой. Отдай мое колечко, платочек носовой. А мы зноўку робім невялікі перапынак. Дарэчы, ладзіліся вячоркі зазвычай па чарзе ў розных хатах. Музыкаў наймалі, аддзячваючы іх усялякімі пачастункамі. А дзеўкі стараліся займець на свае пасядзелкі нежанатых хлапцоў. У пэўных рэгіёнах яны клалі ў печ апалонік і верылі, пакуль ён там, кавалеры нікуды не сыдуць. Вернемся ў Здзітава пасля таго, як зазірнем на пэўны час да аранжыроўшчыка Артёма Кандрацюка і ўдзельнікаў арт-гурта «Багач». Ай-я-го, ай-я-го, ай-я-го. Леночка, привет. Привет. Как настроение? Отличное. Ну и замечательно. Давай попробуем. Сонце низенько
близенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько. Там за гаєм зелененьким, там за гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василю сіно коси, там Василю сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Кинув косу на травоньку, кинув косу на травоньку, дай поїхав додомонько, дай поїхав додомонько. У нас тут за болотом тече ріка Ясельда. А за Ясельдою є таке село, називається Кокориця. У Кокориці була така вельми хороша дівчина, Галя звалася. От їй сподобався наш дітовський хлопець. Він пасив корови, муцно хороше грав на дудочці. От їй ця дудочка, вона не могла, як почує, вона зразу через цю Ясельду і до того Васі. Вася грає, вона слухає, поспіває для його. І от у їх на таку ідею їхню нарвався чорт. Він же ж як глянув на ту Галю, вона йому так сподобалася, рішив, все, возьму я її за жонку. Вона була дівчина розумна, думає, ну я ж все одно тебе перехитру. Ну і каже тому чортові, добре, я за тебе замуж пойду, ну якщо ти за купальську ніч і зробиш через Ясельду греблю. І почав він смикати каміння, що там він туди насмикав, до половини ріки досмикав і заспівали півні. А вже ж як півні заспівають, значить вже все, чортова сила вся пропадає. От і так він від цієї Галі відчепився. А Галя за тим Васею поженилися, діток нагодували. Бо тою греблю і зарізки видно. Якщо така тиха погода і пливеш лодкою по ріці, то видно ті камні, що там у тої ріці лежать. І називається воно то чортова гребля. Працягваем паглыбляцца ў мінулыя вёскі. Упершыню Здзітава ўзгадваецца як горад Здзітаў у 1005 годзе. Гэта была ўстаўная грамата аб заснаванні тураўскай епіскапіі. Пазней пісьмовыя ўспаміны можна адшукаць у іпаціўскім летапісе па 1252 годам, калі паселішча было апорным пунктам для войска Данілы Галіцкага ў час яго вайны з Міндоўгам. У выніку ваенных дзеянняў кіеўскіх князёў супраць яцвягаў горад быў разбураны, а жыхары перасяліліся за 7 кіламетраў у сучасную вёску Здзітава. Ой, що ж то за той місяць, вночі світить, а вдені. Ой, що ж то за ковалєр вечір прийде, а два ні. Ой, що ж то за ковалєр вечір прийде, а два ні. Вчора
ти, дівка молодая, шукай собі молодця, бо я тую неділеньку є до другої до вінця. Бо я тую неділеньку є до другої до вінця. Я наўмысна мяняю рух часу на зваротны. Вяртаемся з мінулага ў сапраўднасць. Дарэчы, вячоркі ў даўнішнія часы заўжды ладзіліся ў вольны ад сельскагаспадарчых работ час. Зазвычай кабеты ды дзеўкі збіраліся, каб талакою рабіць нейкія работы і, канешне, спяваць, танчыць ды гуляць. У нашай студыі гуказапісу таксама пануе добры настрой. Тут супольна працуюць над старажытнай песняй аранжыроўшчык Артём Кондратюк і арт-гурт «Багач». Ай-яй-йой, ой-яй-йой, ой-яй-йой, ой-яй-йой. Артем, давай попробуем со мной. Раз, два, три. Витя, привет! Привет, Артем. Ты снова с нами, со своей группой. Спасибо. Вы очень талантливые люди. Спасибо. С такими, как вы, очень приятно работать. Спасибо, Артем. Нам тоже очень приятно с тобой работать. Пишем все или по куплетам? Давай пробовать все. Сонце низенько, а я го. Ой, Боже, Боже, на що я родилася? Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, нема теї ноченьки, щоб не плакали мої карі оченьки, щоб не плакали мої карі оченьки. Самы першы храм у вёсцы Здзітава ўзгадваецца ў кнізе судовых справаў літоўскіх яшчэ па 1567 годам. Але ён па невядомых прычынах згарэў у 1863. Пасля ні аднаго разу царкву адбудоўвалі нанова. Цікава, што неяк на пачатку 20-го стагоддзя каля дома святара знайшлі двух маладых жораваў. Сям'я настаяцеля айца Паўла Прорвіча ўзяла іх сабе, даглядалі, кармілі, гадавалі. Пасля абмянялі ў заапарку Варшавы на Павал. Глядзець на дзіва прыходзілі і дзеці, і дарослыя. Выпаўшае пер'е дарылі сялянскім дзецям. Цяперашняя царква Раства Прасвятой Багародзіцы ў Здзітаве была пабудавана ў 1992 годзе. Порвала лисого, порвала ботинки, осталися на ногах чулки та резинки. А музики грають, та чулки спадають, а подошви з ботинок сороки тягають. А музики грають, та чулки спадають,
Александра, Да. привет. Здравствуйте. Ты готова? Да, можно попросить писать вот по одному куплету? С удовольствием. Спасибо. Нужно. Если это удобно, значит нужно. Это удобно. Поехали. Ой, я ж тебе люблю і любити буду. Одно признаюся, що брати не буду. Ребята, спасибо, записали. Спасибо, Артем. Сегодня нам все очень понравилось. Надеемся, что и мы понравимся вам. Вось так незаўважна мінуў час. Спадзяюся, вы бавілі яго з задавальненнем і на карысць. А ў нашай студыі гуказапісу завершыўся творчы працэс. І цяпер старажытная паляшуцкая песня загучыць нанова, дзякуючы аранжыроўшчыку Артёму Кондратюку і удзельнікам арт-гурта «Багач». Ацэньвайце новае аблічча супольнага твора «Сонца нізенько» і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Будзем спасцігаць культурныя і гістарычныя таямніцы Брэсцкай вобласці. Тым жа, каго цікавяць песні і абрады ў нескарочаным варыянце, нагадваю, паглядзець і паслухаць іх можна на нашым YouTube-канале па адрасе, які вы зараз і бачыце на сваіх экранах. Сонце низенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще до твоєї хати, як ти мене пустиш, кав не чула мати, як ти